Байрӕмы хӕлар нал ӕвӕрд судзаг ӕвзаг, судзаг ӕвзаг цӕмӕн ме взаг цывзыйы судзаг куы у, нӕ, фылдӕр не взаг цавӕрдӕр судзын ӕууӕлтӕй кӕй фӕхъӕстӕ ӕмӕ йӕ уавӕр бынтон хорз кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй ацы алӕвӕрды руаджы не взагмӕ раздахӕм, цы дзырдтӕ дзы уыд, фӕлӕ гыццыл фӕсауон чи аззадысты, ахӕмтӕ. Абон райстон Джыккайты Шамилы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд Джыккайты Шамил йе сфӕлдыстадмӕ уыдысты нал ӕвӕрд амӕй размӕ, фӕлӕ уӕд кой кодтам Джыккайты Шамилы тӕлмац тыххӕй, уӕд ратӕлмац кодта хъуыстгонд французаг пьесӕ «Сирано де Бержерак», уый диссаджы хорз тӕлмац уыди, йе взаг тынг хорз у, ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы кӕсын ӕмӕ хицӕн алӕвӕрд уый тыххӕй скодтам. Фӕлӕ ныр та комкоммӕ Джыккайты Шамилӕн йӕхи мдзӕвгӕты тыххӕй, йӕхи фысты тыххӕй уыдон дӕр тынг цымыдис сты. Нӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ис къорд авторы, кӕдонимӕ тынг ӕнцон кусын у нӕ программӕйы фӕлгӕты. Уый тыххӕй мӕ ахӕм нуарджын, ахӕм хъӕздыг ӕвзаг сын ис, мӕ куыддӕр райдайа фӕлдахын, афтӕ ӕмбӕлгӕ ӕрмӕг уайтагъддӕр ссардзынӕ уыдонмӕ хауд Джыккайты Шамил дӕр. Рахизӕм Джыккайты Шамилы саст дзӕнгӕрӕгмӕ афтӕ хуыйны йӕ ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд рацыди 2000 азы рауагъдад Иры ӕмӕ уал дзы фыццаг цитатӕ ӕрхӕссон. Дӕуӕй уӕлдӕр зӕрин хур у ӕрмӕст, дӕ урс сӕрӕй ныл фарны рухс рӕдзӕгъды. Ам хохы тыххӕй дзуры Шамил йе мдзӕвгӕимӕ, дӕ урс сӕрӕй дам ныл фарны рухс рӕдзӕгъдгӕ кӕны. Рӕдзӕгъдын цы у? Поэзи рахизӕм гыццыл практикондӕр хъуыддагмӕ исчи йӕ цӕлгӕнӕны хӕринаг кӕны, зӕгъӕм, ссадӕй исты. Уӕд цалынмӕ хуысса фынгыл кӕнӕ арынгыл ӕрвӕрай, уӕдмӕ йыл хъӕуы гыццыл ссад ӕркалын. Ӕмӕ уыцы ссад гыццылгай калын иронау хуыйны рӕдзӕгъдын, уырыссагау дзургӕйӕ та уый у припудривать, рассыпать. Мӕнӕ ссад гыццылгай куыд кӕлы, уый дӕ цӕст лауайын кӕмӕ хӕлармӕ, уӕд бамбардзынӕ, рӕдзӕгъдын цы у, уый. Ам Джыккайты Шамил дзуры, цавӕрдӕр бӕрзонд, уаз хохы цъуппӕй Ирыстоны адӕмыл рухс кӕй рӕдзӕгъды, ома афтӕ кӕлы рухс. О рухс бардуаг, мӕ кувинаг дын барст, бӕзнаг хъугӕмттӕ макуы суӕнт зӕрӕстон. Бӕзнаг хъугӕмттӕ, хъугӕмттӕ дӕр цымыдисаг дзырд у, фӕлӕ уый афтӕ арӕх нал ӕмбӕлы, афтӕ арӕх хъӕугӕ дӕр нал кӕны. Хъугӕмттӕ хуыдтой, хъӕуӕй гыццыл ӕддӕдӕр цы хизӕнтӕ уыдысты, уыдӕттӕ. Ӕндӕр нысаниуӕг дӕр ма нын ис, фӕлӕ нӕ хицӕнӕй куы ӕвзарӕм, уӕд аныхас кӕндзыстӕм. Ам та мӕ фӕнды дзырд бӕзнаг райсын. Бӕзнаг цы у? Йӕ уидаг, ӕвӕццӕгӕн, уыныс, мӕ хӕлар, бӕзджын. Бӕзнаг у плодородный. Плодородный бирӕ цӕмӕйдӕрты ис. Зӕгъӕн, ам бӕзнаг хъугӕмттӕ, ӕвӕццӕгӕн, зӕххы мӕры бӕзнагдзинады кой цӕуы, бӕзнаг вӕййы исты уавӕр дӕр, зӕгъӕм, исчи лотерейӕйӕ хъазы ӕмӕ йӕ бӕзнаг амонд рахаудта ӕмӕ бӕзнаг приз рамбылдта. Афтӕ дӕр ис зӕгъӕн. Бӕзнаг ис зӕгъӕн, ӕвӕццӕгӕн, фосы мыггагӕй дӕр, ома, зӕгъӕм, исты фос цӕуӕт кӕнынц ӕмӕ цавӕрдӕр хъуг кӕнӕ ӕндӕр исты ахӕм цӕрӕгой бӕзнагӕй дӕтты цӕуӕт. Ахӕм хуыз дӕр дзы ис пайда кӕнын. Ома ацы дзырдтӕ ис уӕрӕх пайда кӕнын ӕмӕ контекстмӕ гӕсгӕ ахӕсгӕ нысаниуӕджы руаджы ис афыссын нӕ царды бирӕ ӕууӕлтӕ. Дӕ равзӕрд миф, дӕ зӕлгӕ мидис кадӕг, ӕрвыгау ирд, рӕууон ирдгӕйау сатӕг. Ӕрвыгау. Ӕрвыг цы у, уый Бынтон ӕнцон нӕу зӕгъӕн, уый тыххӕй ӕмӕ дзырдуӕтты дӕр хицӕнтӕ кӕны. Ӕрвыг ӕмбӕлы, зӕгъӕм, Нарты кадджыты. Нарты фӕткъуыйы тыххӕй алчидӕр фехъуыста ӕмӕ Нарты кадджыты ис афтӕ фыст. Талынджы, дам, уыцы Нарты фӕткъуы ӕрвыгау ӕрттывта. Ӕрконтекстӕй хъӕуы ӕмбарын, уый тыххӕй ӕмӕ нӕй зӕгъӕн ацы ӕрвыг цы у. Кӕмдӕрты фыст ис ӕрвыг, кӕй хонынц, хӕхты цы халас ӕрбады, уый. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый бынтон раст нӕу, тыххӕй ӕмӕ халас халас у, хӕхты рбада, кӕмтты рбада, быдырты рбада, уый бӕрц нӕ хицӕн кӕны. Ӕвӕццӕгӕн, хуызы тыххӕй цӕуы ам хъуыддаг. Зӕгъӕм, кӕмдӕр иу тексты сымбӕлдтӕн дзырд ӕрвыгдзаст у. ома ӕрвыг цӕстытимӕ, голубоглазый. Ӕвӕццӕгӕн, ацы ӕрвыг дӕр амоны арвы цавӕрдӕр хуыз. Ма мах арвы тыххӕй куы фӕдзурӕм кӕнӕ уырыссагау голубой цвет тыххӕй, уӕд фылдӕр фӕзӕгъӕм ӕрвгъуыз, ома арвы хуызон. Уый Ӕмбӕлгӕ дзырд у, фӕлӕ гыццыл цыма нӕм дзырд нӕй ме цӕимӕ дӕр барӕм, арвимӕ, денджызимӕ. Афтӕмӕй та ацы ӕрвыг, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хуызы нысаниуӕг йӕ бон у бацахсын, ӕмӕ дзы ахӕм хуызы ис пайда кӕнын арвы хуыз куы афыссӕм, уӕд. Нӕ гуыбын чи бафсады, уымӕн кӕнӕм йӕ сау фӕндтыл хъӕлӕс. Нӕртон лӕг нӕй, ӕмӕ нӕ хуымӕн ыскодтам сау мӕтыхӕй гӕс. Сагъӕс кӕны Джыккайты Шамил, ома нӕ гуыбын нын чи бафсады, ууыл хъӕлӕс кӕнӕм, ӕмӕ нӕхицӕн гӕс, ома гӕс фӕхонынц фосӕн сӕ фыййауы, скодтам сау мӕтых. Мӕтых цы амоны? Мӕтых нӕ арӕх нӕ бахъӕудзӕн, уый тыххӕй ӕмӕ ацы гыццыл саск бирӕтӕн ӕрхӕссы алыхуызон хъизӕмӕрттӕ, уӕлдайдӕр та хъӕуон хӕдзарадӕн, фӕлӕ махмӕ арӕх нӕ вӕййы. Ӕз фехъуыстон, Дагестаны хаттӕй-хатт вӕййы уыцы мӕтыхы ныббырст. Ставраполы крайы дӕр арӕх вӕййы ӕмӕ мӕтых ӕмбарут ӕй уӕхӕдӕг у саранча. Цӕугӕ дӕр нӕ ма кӕнӕнт, фӕлӕ, зӕгъӕм, ахӕсгӕ нысаниуӕджы ацы саранчайӕ пайда кӕнынц, ну, Замджыккайты Шамил куыд спайда кодта ӕмӕ нӕхицӕн мӕтыхӕй, ома саранчайӕ скодтам гӕс. Ис дзы ахӕм хуызы ӕндӕр рӕтты дӕр пайда кӕнӕн, зӕгъӕм, исчи ныддаста фынг цавӕрдӕр бӕрӕгбонимӕ йӕ алыварс цавӕрдӕр тынг ӕххормаг адӕймаг ныссыгъдӕг кодта. Уӕд йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕджы ис хъазгӕ ныхасӕн зӕгъын, кӕнӕ бауайдзӕф кӕнын, ома мӕ тыхау куы ницы уадзыс, бӕстӕ куы бахордтай. Уымӕ гӕсгӕ хорз дзырд у мӕ раст нысаниуӕджы, ахӕсгӕ нысаниуӕджы нӕ царды, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ йӕ бынат ӕрцахса. Цыдтӕн сырхзӕлдаг тынтыл арвмӕ, зылдтӕн ӕргъӕу галуанты уӕд. Ӕргъӕу галуан. Цавӕр галуан у? Ӕргъӕу амоны перламутр. Зӕгъӕм, Юрий Никулины цы хъуыстгонд комедийы ахъазыд «Бриллиантовая рука», уым цыдӕр уысмы фӕцӕуы базаргонд ӕмӕ алы уӕйгӕнӕджы дӕр фӕрсы, ахӕм дӕм нӕй, фӕлӕ ӕндӕр ӕнӕ базыртӕй, ахӕм дӕм нӕй, фӕлӕ ӕнӕ уымӕй. Ӕлхӕнын ӕй нӕ фӕнды, ӕрмӕст ӕй фӕнды рӕстӕг арвитын, цӕмӕй рӕстӕг ацӕуа. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ афтӕ кӕны. Мӕ цавӕрдӕр сылгоймаджы халатӕй мӕмӕ гӕсгӕ фӕрсы, ахӕм дӕм нӕй, фӕлӕ ӕнӕ перламутрӕй цӕппузыртӕ. Цӕмӕй уа, ме уӕд цавӕрдӕр сылгоймаг чи хъуамӕ рацахса контрабандистты, уый йӕм бацыд мӕм дзуры, мӕ ис ахӕм ӕнӕ перламутрӕ цӕппузыртӕй мӕ сом уыртӕ номырмӕ, цӕмӕй йӕ уым афӕлива. Ӕмӕ Эросы перламутр ӕргъӕу хуыйны. Мӕ Никулин ацы киноныв тӕлмацгонд куы рцыдаид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ хъуамӕ загътаид. Нӕй дӕм ахӕм, фӕлӕ ӕнӕ ӕргъӕу цӕппузыртӕ. Ома ахӕм хуызы ис ӕргъӕуӕй пайда кӕнын. Йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕг перламутрӕн у уӕрӕх, зӕгъӕм, ӕргъӕу ма ис, зӕгъӕн, великолепный, блестящий, ома комкоммӕ кӕд перламутр дӕ царды афтӕ арӕх не мбӕлы мӕ хӕлар, уӕддӕр ын йӕ ӕрттивагдзинад ис афыссӕн ацы ӕргъӕуӕй. Уастырджи, ныббар мын, курын дӕ хатыр, ницы ис мӕ армы, къотыр у мӕгуыр. Къотыр цы у? Къотыр диссаджы хорз дзырд уӕлдайдӕр финанстимӕ чи архайы ӕмӕ цӕмӕдӕр ахӕм адӕймаджы фӕнды фӕирондӕр кӕнын йӕ лексикон. Къотыр амоны банкрот, кӕнӕ крах, ома крах цахӕм хӕдзар куы ныккӕла, ахӕм крах нӕ, фӕлӕ финансон крах. Уый хуыйны къотырдзинад. Къотыр та амоны банкрот. Нӕ бӕстӕйы экономикӕйы уавӕр алы хатт хорз нӕ вӕййы, афтӕ зӕгъӕм, цалдӕр азы размӕ дӕр ма райстой ӕгӕр бирӕ кредиттӕ кӕмӕн и, уый уымӕн йӕ бон у йӕхи банкрот рахонын. Уымӕй уыцы банкротдзинад иронау хуыйны къотыр кӕнӕ къотырдзинад. Къотыр банкрот тынг хорз дзырд у, ныры дуджы тынг хорз хъӕуы ӕмӕ дзы пайда кӕнӕм. Хӕтой адӕм тызмӕг ӕмӕ хъуынсӕр тыгъд быдыры цӕхӕр уады тымыгътӕ. Хӕтой амоны кочевник. Хӕтой адӕмтӕ уыйбӕрц нал сты, ӕвӕццӕгӕн, Сабырдзинады проспектыл де мбалимӕ тезгъо кӕнгӕйӕ хӕтойты тыххӕй арӕх нӕ фӕныхас кӕнут, фӕлӕ уӕддӕр хорз дзырд у, гӕнӕн ис ма чидӕр National Geographic-мӕ арӕх фӕкӕсы, йӕ бахъӕудзӕн хӕтойты дзырд, фӕлӕ хӕтой ахӕсгӕ нысаниуӕджы дӕр дзы фӕпайда кӕнынц, ома цы хӕтой кӕныс. Уымӕй уӕлдай, зӕгъӕм, мыдыбындзыты куыст чи фӕкӕны, уый сезон куы ралӕууы, уӕд ахӕм хӕтой цард кӕнын райдайы, свӕййы хӕтой, ома кочует. Иу дидинджыты ӕмбырдӕй иннӕмӕ ахӕм хӕтой цард кӕны. Уымӕй уӕлдай ма гӕнӕн ис мӕ искуы Ирыстоны кӕд райдайы хӕдтулгӕтӕ ӕмбырд кӕнын, уӕд исты сӕрмагонд хӕдтулгӕ исчи ӕрхъуыды кӕна ӕмӕ схона хӕтой, ома кочевник, цӕмӕй искуы быдыртӕтты ахӕм хӕдтулгӕйыл ацӕуӕн, мах мӕнмӕ гӕсгӕ уарзӕм ахӕм тематикӕ. Ӕндидздзӕн уалдзӕгмӕ дӕ базыр, ӕндидздзӕн, ӕндидзын цы у? Ӕндидзын у срастать, восстанавливаться, возрождаться. Зӕгъӕм, астӕуккаг ӕнусты уыдис ахӕм рӕстӕг, мӕ историктӕ хонынц эпоха Возрождения, уый иронау хуыйны сӕндидзыны дуг. Мӕ дзы ахӕм хуызы ис пайда кӕнын. Сӕндидзӕн у возрождаться, возрождение, ӕндидзын та контексты амоны преобразовываться, выздоравливать, уӕрӕх нысаниуӕг ын ис. Ис ма йын ӕндидзӕг ма ис нысаниуӕг сварщик дӕр. Уый тыххӕй ма сварщик цыма дыууӕ исты иу кӕны, уымӕ гӕсгӕ ӕндидзӕг дӕр ӕй хонынц. Чидӕр ӕй ӕндадзӕг дӕр хоны, фӕлӕ мӕнӕ ӕндидзӕг ӕвӕццӕгӕн растдӕр у, уый тыххӕй ма ӕндадзӕг ӕгӕр уӕрӕх ис ӕмбарӕн. Ӕндадзыг сасмӕй дӕр ис ӕндадзын, ома клейӕ бирӕ цыдӕртӕ ис ӕндадз ӕмӕ комкоммӕ сварщик, зӕгъӕм, ӕндидзӕг хуыздӕр фидауид, уымӕй уӕлдай ма дзырдуӕтты дӕр ис. Уымӕ гӕсгӕ хорз дзырдуацы ӕндидзын уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ рдӕмты кӕрды ӕмӕ дзы бирӕ хъӕугӕ хицӕн дзырдтӕ ис скӕнӕн. Ацы цалдӕр дӕсысты ӕви гыццыл фылдӕр дзырды ӕз ссардтон тынг тагъд, уый тыххӕй ӕмӕ Джыккайты Шамилы взаг у тынг хъӕздыг. Ӕмӕ хӕлар, кӕд комкоммӕ ацы чиныг ацы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд нӕ фӕцӕуа дӕ зӕрдӕмӕ, цӕуылнӕ дын хъуамӕ фӕцӕуа, уӕд Джыккайты Шамилӕн йӕ цыфӕнды ӕндӕр чиныг дӕр райс, мӕ дӕ лексикон тынг фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй ӕмӕ Джыккайты Шамил у нӕ литературӕйы ирддӕр стъалытӕй иу, стӕй ма нӕ йӕ зонӕм, Джыккайты Шамил уыди тынг принципиалон адӕймаг, уый тыххӕй ма хорз фыссӕг, хорз поэт иу у, фӕлӕ ма уыимӕ принципиалон адӕймаг куы уа, уӕд уый нацийӕн йӕ фидӕн, йӕ фидӕны фӕндаг гӕрды. Джыккайты Шамил у нӕ нацийы, ӕвӕццӕгӕн, ссӕдзӕм ӕнусы тӕккӕ хъуыстгонддӕр минӕвар. Ӕмӕ ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр хъӕуы йӕ фыстытӕ кӕсын, фӕлӕ ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ хъӕуы, уый тыххӕй ма йӕ фыстытӕ сты хъӕздыг, хорз, нуарджын ӕмӕ нывӕфтыд. Бынӕй дын ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн комкоммӕ цы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд мӕ дӕ бон сӕудзӕн равгӕнын электронон библиотекӕ, электронон чиныгуат бӕрзӕфцӕгӕй. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, дзӕбӕх у мӕ хӕлар.